Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ҫурхи ӗҫсене пӗтерсен ҫӗр ӗҫченӗ ака пӑтти пӗҫерет, юрласа, ташласа савӑнать. Республикӑри хуҫалӑхсенче те хӗрӳ тапхӑр иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Ҫуракие вӗҫленисем ӗҫпе юрӑ уявӗнче савӑнаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш Акатуй Чӑваш Енре Канаш районӗнче иртрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Асхва ялӗ кӗр кӗрлерӗ. Акатуя килнисене сивӗ ҫанталӑк та хӑратаймарӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи 100 ытла хуҫалӑх 19 000 ытла гектар ҫинче ҫурхисене акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 111 процентпа танлашать. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен умӗнче ҫамрӑк ӑру та пуҫ таять. Пухӑннисене саламлама шкулта вӗренекенсем пӗрлешсе хор йӗркеленӗ. Вӗсем юрлама тухсан аслисем те тӗк лараймарӗҫ. Акана хутшӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тав турӗ. Кӑҫал Канаш район ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗсене яваплӑха туйса, тӳрӗ кӑмӑлпа, вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса фундамент тыр-пул валли, ҫӗрулми валли, пахча-ҫимӗҫ валли хывса хӑварчӗҫ. Ҫавӑнпа та сире эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, кӑҫалхи ҫул эсир ҫӑмӑл алӑран пуҫласа районта, республика шайӗнче пӗрремӗш Акатуй ирттеретӗр. Ку питӗ вӑйлӑ паллӑ, ҫавӑнпа та шанса тӑратӑп, кӑҫал эсир питӗ вӑйлӑ ял хуҫалӑх продукцине нумай илессе. Пулать-и ҫавӑн пек? Тавтапуҫ. Чи пултаруллӑ ӗҫченсене пӗрерӗн-пӗрерӗн сцена ҫине чӗнсе кӑларса саламларӗҫ. Агат пӗрлешӗвӗн тракторисчӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫрӗ. Сиккассинчи клуб хормейстерӗ Алексей Мурзуков республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, район тӗп больницин врачӗ Тамара Листова республикӑн тава тивӗҫлӗ врачӗ пулса тӑчӗҫ. Ҫак кун нумайӑшӗ тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Маттуррисен йышне кӗриччен вара самай тар тӑкмалла. Ҫӗнӗ техникӑсемпе ӗҫлесен те пурте чи лайӑххисен шутне кӗреймест. Ӗлӗк вара ҫакна пӗтӗмӗшле алӑпа пурнӑҫланӑ. Ҫакна пухӑннисем куҫпа курса ӗненчӗҫ. Хӑнасемпе уява хутшӑннисем ӗлӗкхилле 100 улми лартрӗҫ. Валерий Долгов сухапуҫне шанчӑклӑ тытса пырать. Карҫинккари 100 улми вӗлт те вӗлт ҫӗр ҫине выртать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра тухӑҫлӑ ӳстӗр тесен ятарлӑ кӗлӗ те вуланӑ мӑн асаттесемпе асаннесем. Ӗҫе пуҫличчен Турӑран пил ыйтатпӑр. Эй, Турӑ, пил пар! Ҫӑмӑл пуҫласа ҫӑмӑл пӗтерме пар. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хамӑра та выльӑхсене те ҫӑмӑллӑхне пар. Ҫапла пултӑр. Ҫӳлтен ҫӑмӑр антарса аялтан шӑтарса пар. Ҫапла пултӑр. Уммисем шултра пултӑр, йышлӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хаҫатран хатӗрленӗ кӗпе тӑхӑннӑ пике те куракансене хӑй патне илӗртрӗ. Канаш Ен редакци ӗҫченӗсем чӗрӗ хаҫата Акатуй тӗлне ятарласа хатӗрленӗ. Акатуй уявӗ тӗлне эпир ятарлӑ кӑларӑм турӑмӑр. Чӗрӗ хаҫат ятлӑ вӑл. Ӑна вулама кӑна мар, курма та пулать. Ҫакӑ ӗнтӗ ман шутпала ҫамрӑксене интереслӗ ытларах. Хут хаҫатсене ытларах ватӑсем, аслӑраххисем вулаҫҫӗ пулсан, ҫамрӑксем телефон витӗр пирӗн материалсене вулама кӑна мар, курма та пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак видеосене телевизор ҫине те кӑларма пулать. Тӗлӗнтермӗшсем тата та пулчӗҫ. Канаш тӑрӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗсемпе пӗрлех ал ӑстисемпе те мухтанма пултарать. Ҫӑм арлакан, пир тӗртекен, карҫинкка ҫыхакан кам кӑна ҫук кунта. Акатуй яланхиллех спорт вӑййисемпе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.